Sam 119. Toupa dan lampi a mi hoihkimten nuam a sa uhi. Toupa dan zuiten, a thu theihsakte zuiten nuam a sa uhi. Lungtang tengteng a amah zongten, ahi, amau diktatlouhna a hih kei ua, a lampite ah a pai zel uhi. Nang na thuzohna thute phatuam ngai taka zui dingin thu na hon pia hi. Aw, na dan thusehte zui dingin ka omdante hihkipin om leh aw. Huai hun chiangin ka zahlak kei dinga, na thupiakte khawk ka sak hun chiangin. Lungtang diktak puin kipahthu ka hon hilh ding hi. Na vaihawmna dikte ka zil hun chiangin, na dan thuseh ka zui dinga, aw hon paisan den ken. Toupa dan zuihna, valnou in bangchiin ahia a omdan a hihsiangthou ding? Na thu bang zel a a omdan veng hoih in. Ka lungtang tengtengin ka hon zong a, aw na thupiakte ka paisan zaw phal mahmah ken. Na tunga thil ka hihkhelh louhna dingin na thu tuh ka lungtang ah ka kem hi. Toupa aw, nang nuam na sa hi, na dan thusehte hon zilsak in. Na kam a na vaihawm pawt tengteng ka mukin ka theisak ta hi. Na thu theihsak lam ah nuam ka sa a, hauhsaknate tenga nuam ka sak bangin. Na thuzohna thute ngaihtuah dinga, na lampite ka limsak behlap ding hi. Na dan thuseh tungte ah ka kipak dinga, na thu ka mangngilh kei ding hi. Toupa dana kipahna ka hin theihna dingin na sikha tungah hoihtakin hih in, huchiin na thu ka zui ding hi. Na dan thu akipan thil lamdang ka muh theihna dingin ka mitte vaksak in. Leiah mikhual ka hi a, na thupiakte ka lakah im ken. Ka hinna kitam gawpin a om a, chiklai peuh a na vaihawmna a ngai hi. Mi kisathei hamsiata omte na taihilh a, na thupiakte vak mangsante. Gensiatna leh muhsitna ka kiang akipan la mangin, na thu theihsakte ka zui hi. Miliante leng a tu ua, hon kalh ua, himahleh na sikha in na dan thusehte a ngaihtuah zaw hi. Na thu theihsakte ka kipahna ahi a, thupha hon hilhte ahi uh. Toupa dan zuih tup tintenna. Ka hinna leivui ah a belh bikbek a, na thu bang zelin hon hihhalh in. Ka omdante ka hon theisak a, nang na hon dawng a, na dan thusehte hon sinsak in. Na thuzohna lam hon theisiamsak in, huchiin na thil lamdang hih thute ka ngaihtuah ding hi. Ka hinna lungkham ziakin a tuimang nak a, na thu bang zelin hon hihhat in. Omdan diklou ka kiang akipan la suan inla, hehpihin na dan hon pia in. Omdan muanhuai ka tel a, na vaihawmnate ka ma ah ka omsak hi. Na thu theihsakte ah ka bel tinten a, Toupa aw, hon zahlaksak ken. Na thupiak lam ah ka tai dinga, ka lungtang na hihlet hun chiangin. Theihsiamna dia thumna. Toupa aw, na dan thuseh lampi hon ensak in. Huchiin a tawp phain ka tawn ding hi. Theihsiamna hon pia in. Huchiin na dan ka kem hoih ding hi. Ahi, ka lungtang tengtengin ka zui ding hi. Na thupiak lampi ah hon paisak in. Huai ah ka kipak ngala, na thu theihsak lam ah ka lungtang kiheisak in. Huaihamna lam ah hilouin, thil bangmah lou phet a en lou dingin ka mit kaihei inla, na lampi ah hon hihhalh in. Na thu na sikha kiangah hihkipin, huai nangmah launa ahi. Kei adia gensiatna ka kihtak la mangin, Na vaihawmte lah a hoih ngal a. Ngaiin, na thuzawhna thute theih ka ut gige a, na diktatna ziakin hon hihhal in. Toupa dan muanna. Toupa aw, na zahngaihnate ka kiangah hong pai hen. Na hotdamna ngei na thu bang zelin. Huchiin hon gensete dawnna ding ka nei ding a, na thu lah ka muang ngal a. Huan thutak thu ka kam akipan la khe vek kenla, na vaihawmnate ka lamen gige ngal a. Huchiin na dan ka zui gige ding a, tangtawn tangtawnin. Huan noplenna ah ka vak ding a, na thuzawhna thute ka zong hi. Na thu theihsak thute kumpipate ma ah ka gen ding a, ka zum kei ding hi. Huan ka it na thupiak ah ka kipak ding hi. Na thupiak ka it lamte ah ka khutte ka zak ding a, na dan thusehte ka ngaihtuah ding hi. Toupa dan a kingakna. Na sikha kianga thuchiam thei gige in, nang na hon lametsak ziakin. Huai ah gimthuakna ah leng ka khamuanna ahi. Na thu in lah a hon hihhalh ta ngal a. Kisatheite'n nakpitakin hon nuihsan ua, himahleh na dan ka paihoisan kei hi. Toupa aw, nidang lai a na vaihawmte ka thei gige a, ka kikhamuan zel hi. Lunghihlouhna in nakpitakin hon buak khum ta a, migilou salou na dan paisante ziakin. Ka khualzinna in ah na dan thusehte ka la ahi gige hi. Toupa aw, zan chiangin na min ka thei gige hi, na dan leng ka zui gige hi. Huai ka nei a, na thuzawhna thute ka vom hoih ziakin. Toupa dan a kipumpiakna. Toupa ka tantuan ahi a, na thu ka zui ding chih ka theih ka gen khin ta hi. Ka lungtang tengtengin na deihsakna ka ngen a, na thu bang zelin hon hehpih in. Ka omdante ka ngaihtuah a, na thu theihsak lam ah ka kalsuan hi. Ka kintat a, na thupiakte zui dingin ka zekai kei hi. Migilou salou khauhual in hon gak lom gige a, himahleh na dan ka mangngilh kei hi. Zankimin kipahthu gen dingin ka thou a, na vaihawm diktatte ziakin. Nangmah laute leh na thuzawhna thu zuite lawm ka hi. Toupa aw, leitung na zahngaihna in a dim ahi. Na dan thusehte hon sinsak in. Toupa dan manphatna. Toupa aw, na thu bangin na sikha na hihhoih zel hi. Ngaihtuah siamna leh theihna hon sinsak in. Na thupiakte ka gingta hi. Hihhatsak a ka om main ka vak mang a, tun zaw na thu ka zui ta hi. Nang na hoih a, thil hoih leng na hih a, na dan thusehte hon sinsak in. Kisatheite'n ka tungah zuau a phuak tawm ua, ka lungtang tengtengin na thuzawhna thute ka vom hoih ding hi. A lungtang uh sungthau bangin a thau a, kei bel na dan tungah ka kipak gige hi. Na dan thusehte ka zil theihna dingin hih haksat a ka om a hoih hi. Dangka eng leh dangka sang tampi sangin na kam a dan pawt kei a dingin a hoih zaw hi. Toupa dan vaihawmna dik. Na khut in hon siam in hon sek hi. Na thupiakte ka sin theihna dingin theihsiamna hon pia in. Nangmah laute'n a hon mu ding ua, a kipak ding uh, na thu ka lamet ziakin. Toupa aw, na vaihawmnate a dik chih nang ginom takin ahi na hon hihgim chih ka thei hi. Na sikha kianga na thuchiam bang zelin hehpih in, na zahngaihna ka khamuanna hisak in. Ka hin theihna dingin na zahngaihnate ka kiangah hong pai hen, na dan ka kipahna ahi. Kisathei zahlakin om uhen, dikloupiin hon hihniam ta ua, himahleh na thuzawhnate thute ka ngaihtuah ding hi. Nang hon laute'n kei lam hon nga uhen, na thu theihsakte a thei ding uhi. Ka zahlak louhna dingin ka lungtang na dan thusehte ah hoihkimin om hen. Hotkhiakna dia thuamna. Ka hinna ka hotdamna ngaiin a bah a, himahleh na thu ka lamen gige hi. Na thu etna in ka mit a vai khinta a, nang chikchiang a hon khamuan ding na hia, ka chi a. Meikhu uk savun thawl bang ka hita ngal a, himahleh na dan thusehte ka mangngilh kei hi. Na sikha kum chiang ding bangtan hi ding ahia? Hon simmohte tungah chikchiangin ahia vai na hawm ding? Mi kisathei na dan banga omloute'n ka kiakna dingin kokhukte a tou uhi. Na thupiak tengteng a ginom ahi, amau dikloupiin hon simmoh uh. Hon panpihin, amau lei ah hon hihmang dekdek ua, himahleh na thuzohna thute lak lah ka kiheisan ngal kei hi. Na zahngaihna bang zelin hon hihhalhin, huchiin na kam a thu theihsak ka zui ding hi. Toupa dana ginna. Toupa aw, tangtawn adingin na thu van ah kiptakin a om hi. Na ginomna suan tengteng phain a om ding hi. Leitung na hihkip a a om gige hi. Huaite tuniin na vaihawmte bangin a om gige a, thil teng na sikhate ahi uhi. Na dan ka kipahna hi kei leh zaw, ka gimthuakna mangthang ding hi ing a. Na thuzohna thute chiklai peuhin leng ka mangngilh kei ding, nang lah huaite in hon hihhalh ta ngala, na hon hihhalh ta ngala. Nang a ka hi, hon hondam in, na thuzohna thute ka zong ngala. Mi gilou saloute'n hihmang tumin a hon ngak ua, himahleh na thu theihsakte ka ngaihtuah ding hi. Hoihkimna teng tawpna ka mu a, na thupiak a za ngei a. Toupa dan ngaihnatna. Aw, na dan deih hi na tel ing e, nitum a ka ngaihtuah ahi. Na thupiakte'n hon doute sanga pilzaw in hon bawl a, tangtawn a ka kianga a om gige ziakin. Hon hilhte tengteng sangin pilna ka nei zaw ahi. Na thu theihsakte ka ngaihtuah ahihnak ziakin, tekte sangin ka theisiam zaw a, ahi, na thuzohna thu ka vom hoih ziakin. Na thu ka zuih theihna dingin lampi gilou himhim ah ka khete kalsuan ka phal kei hi. Na vaihawmna apan ka pial kei, nang na hon hilh ziakin. Na thute ka kam adingin khum hi na tel e, ahi, ka kam adingin khuaizu sangin a khum zaw hi. Na thuzohna thute ziakin theihsiamna ka nei zel, huaiziakin omdan diklou peuhmah ka hua hi. Toupa dan akipan a vakna. Na thu ka khe adingin khawnvak ahi a, ka lampi adingin vak ahi. Na vaihawmna diktatte zui dingin ka kichiam a, ka hihkip lai hi. Nakpi taka hih haksat in ka om a, Toupa aw, na thu bang zelin hon hihhalh in. Toupa aw, hehpih in ka kam ka deih thu phatna ana sang inla, na dante hon sinsak in. Ka hinna ka khut ah a om a, himahleh na dan ka mangngilh ngei kei hi. Mi gilou saloute'n ka awkna dingin thang a kam ua, himahleh na thuzohna thute ka vak mangsan kei hi. Na thu theihsakte tangtawn a gouluah dingin ka la a, ka lungtang hihnuam pen ahi. Na dan thusehte a tawp pha a zui dingin ka lungtang ka koih kip ta hi. Toupa dan a bitna. Bangmahlou ngaihtuahnate ka hua a, na dan ka deih ahi. Nang ka bukna mun leh ka phaw na hi a, na thu ka lamet ahi. Nou thil hoihlou hihte aw, hon paisan un, ka Pathian thilpiakte ka vom hoih theihna dingin. Ka hin theihna dingin na thu bangzelin hon len nilouh inla, ka lametna tungah zahlakin hon omsak ken. Hon kai in, huchiin ka bit dinga, na dan thusehte ka khawksa gige ding ahi. Na dan thusehte vakmangsan tengteng na musit a, a khemna uh lah zuau ahi. Leia mi gilou salou tengteng eksia bangin na hihmang a, huaiziakin na thu theihsakte ka deih hi. Ka sa nangmah lauin a ling a, na vaihawmnate leng ka lau hi. Toupa dan a thumanna. Vai ka hawm a, diktat takin ka hih hi. Hon nuaisiahte lakah hon nuse ken. Na sikha tungtang thu ah a hoihna a bul tumin, kisatheiten hon nuaisiah kei uhen. Na hotdamna etnain ka mit a vai khinta a, na thu diktat tak etna toh in. Na zahngaihna bangzelin na sikha tungah na hih ngala, na dan thusehte hon hilhin. Na sikha ka hi a, theihsiamna hon piain, na thu theihsakte ka theihna dingin. Toupa sep a hunta, na dan bangmah louin a bawlta uhi. Huaiziakin na thupiakte dangkaeng sangin ka deih a, ahi, dangkaeng siangthou sangin. Huaiziakin thil peuhmah thu a na thuzohna thu tengteng dikin ka thei a, omdan diklou peuhmah ka hua ahi. Toupa dan zuih lunggulhna. Na thu theihsakte a lamdang a, huaiziakin ka hinna in a zui hi. Na thu hilhchetin mite a hihvak a, mimawlte a theisiamsak hi. Ka kam zapiin ka ka a, ka nak hawphawp hi. Na thupiakte ka lunggulh ziakin, kei lam hon nga inla hon hehpih in. Na min deihte na hehpih bangin, ka khe kalsuante na thu ah hihkip inla, gitlouhnate ka tungah thu neisak ken. Mihing nuaisiahna pan hon humbit in, huchiin na thuzohna thute ka zui ding hi. Na melin na sikha sunvak inla, na dan thusehte hon sinsak in. Na dan a zuih louh ziakin, lui a tui bangin ka mit ah ka khitui a luang khia hi. Toupa dan dikna. Toupa aw, nang na dik a, na vaihawmte a dik hi. Na thu theihsakte a diktat leh ginom mahmahin thu na pia hi. Ka phatuamngaihnain hon negaita, hon douten na thu a mangngilh ziak un. Na thu siangthou mahmah ahi, huaiziakin na sikhain a deih hi. Mi neu leh mi muhsit ka hi a, himahleh na thuzohna thute ka mangngilh ngei kei hi. Na diktatna tangtawn diktatna ding ahi a, na dan leng thutak ahi. Mangbatna leh lunglaunain hon buak khumta a, himahleh na thupiakte ka kipahna ahi. Na thu theihsakte tangtawn adingin a dik ahi. Theihsiamna hon piain, huchiin ka hing gige ding hi. Hotkhiakna dia thumna. Ka lungtang tengtengin ka hon sam a, Toupa aw, hon dawngin. Na dan thusehte ka kem hoih ding hi. Ka hon sam hi, hon dawngin, huchiin na thu theihsakte ka zui ding hi. Phalvak main ka thou a, huhna deihin ka kikou a, na thute ka lamen hi. Na thu ka ngaihtuah theihna dingin, zanvente main na mitte a hak uhi. Na zahngaihna bang zelin ka aw ngaikhia inla, Toupa aw, na vaihawmnate bang zelin hon hihhal in. Ngaihtuah gilou delhten a hon naih ua, amau zaw na dan gamlat a om ahi uhi uh. Toupa aw, nang zaw na nai a, na thupiak tengteng thutak ahi. Nidang laiin na thu theihsakte akipanin huaite tangtawn adingin na hihkip chih ka theita hi, chih ka na theita hi. Panpih ngetna. Ka haksatna ngaihtuah inla, hon humbit in. Na dan lah ka mangngilh ngei ngal kei a. Ka thu hon genpih inla, hon tan in, na thu bang zelin hon hihhal in. Hotdamna migilou salou apan gamla ahi, na dan thusehte a zuih louh ziak un. Toupa aw, na zahngaihnate a thupi hi. Na vaihawmnate bang zelin hon hihhal in. Hon simmohte leh hon doute tampi ahi ua, himahleh na thu theihsakte ka paikawisak kei hi. Lepchiah tak a hihte ka en a, ka lungkim kei hi. Na thu a zuih louh ziak un. Na thu zohna thute ka deihdan ngaihtuah inla, Toupa aw, na zahngaihna bangin hon hihhalh in. Na thu a tung a pan in a dik a, na vaihawmna a diktat chiteng tangtawnin a om nilouh uhi. Toupa dan a kipiakna. Milianten a ziak omlou in hon simmoh ua, himahleh ka lungtang in na thute ahi a kihtak. Na thu ah nuam ka sa a, thil thupipi gallak a mu bangin. Zuauthu ka hua in ka kih a, na dan bel ka deih hi. Ni khat in sagih vei nang ka hon phat a, na vaihawm diktatte ziakin. Na dan deihten khamuanna thupitak a nei ua, pukna himhim a nei kei uhi. Toupa aw, na hotdamna ka lamen a, na thupiakte bangin ka hih zel hi. Ka hinna in na thu theihsakte a zui gige a, na deih mahmah hi. Na thu zohna thute leh na thu theihsakte ka zui zel a, ka omdan tengteng na ma ah a om hi. Panpihna dia thumna. Toupa aw, ka hon sap husa na ma ah hong nai hen. Na thu bangbang in theihsiamna hon pia in. Hehpihna ka ngetna na ma ah tung hen. Na thu bangin hon humbit in. Na dan thusehte na hon sinsak chiangin ka muk in nang phatna thu gen hen. Ka lei in na thu a gen ding a, na thupiak tengteng diktatna ahih ziakin. Na khut in hon panpih in, na thu zohna thute ka tel ngal a. Toupa aw, na hotdamna ka lunggulh nak a, na dan ka kipahna ahi. Ka hinna hing hen, huchiin a hon phat ding hi. Na vaihawmnaten leng hon panpih hen. Belam mang bangin ka vak mang a, na sikha zongin na thupiakte lah ka mangngilh ngei ngal kei a.